kuyambira 1982 nkuzayikeza 1994 John Tembo ankagwira ntchito ngati vice president and he was the second most powerful man in Malawi. Mu nthawi imeneyi mkulu ameneyu anali ndi asilikali yake apayoniya ngakhalenso ma secret agent amene ankagwiritsa ntchito pophera anthu. Mwachidule ndikuwuzeni kuti ndi nthawi yake somweyi pamene zinthu zambiri zonyasa zidachitika m'dziko muno. Nduna 4 zinaphedwa kumwanza pa chiwembu chokhala ngati ngozi ya galimoto. Bambo Aaron Gadama, Dick Matenje, Twaibu Sangala komanso David Chiwanga. Anthu ambiri anaphedwa ndi John Tembo ponamiza ngozi. Ena mwa iwo ndi nduna 4 zimenezi. Wina ndiye mwe uja amene ndakuwuzani kuti akafuna kutenga udindo wake ngati Reserve Bank Governor, Bambo Austin Madinga, nawonso anafa pa ngozi yokhala ngati pa chiwembu chokhala ngati ngozi ya galimoto. Ndi nthawi yake somweyi pamene Otton Chirwa anaphedwa ku ndende ya Zomba 1992. Atati Mpakati anaphedwanso 1983. Mtolankhani otchedwa Nkopatira Muhangu ana ake 6, akazi awiri pamodzi ndi alendo awiri anaphedwa ku Zambia pamene nyumba yawo inapwisidwa ndi bomba. Amene anachita zimenezi ndi maagent a Malawi Congress Party. Mitembo yonse 11 ya anthu amenewa inaletsedwa kubwera ku Malawi, ndipo MCP inachita phwando kupanga celebrate pa imfa zimenezi. Ine tangoganizani wena kuti munthu ndiwe mtolankhani ndiye iweyo kuphedwa, akazi ako onse, ana ako onse kuphedwa, anthu 11 nthawi imodzi. Is that fair? John Tembo ngakhale wamwalira anachita zinthu zopsa kwambiri pa dziko lapansi. Ndizomvetsa chisoni kuona anthu akumuchemerera, ena ndikumana kuti akalowa ku paradise. For what? Akuluakulu Jack Mapanje anamangidwa mu nthawi yake yomweyi. George Ntafu anamanga chifukwa chozuzwa khalidwe ya MCP lokonda kusala tumbuka. Inu mukudziwa kuti pamene Tembo anali ndi mphamvu zambiri, aphunzitsi onse achitumbuka anapangidwa dipoti. Anawachotsa kumwera ndi chigawo chapakati ndikuwatumiza kwawo kumpoto. MCP ndi chipani cha tsankho osati masewera. Tangoganizani inuyo kuti mphunzitsi ngati kwanu kuli kumzimba uzikaphunzitsa kumzimba, iwe kwanu ngati kuli mpoto uzikaphunzitsa kumpoto, ngati uli Nsena uzikaphunzitsa ku Lwachire, ngati uli Mulomwe uzikaphunzitsa ku Lomwe Belt, ngati uli Muyawo uzikaphunzitsa ku Eastern Region, ngati uli Mchewa akuti ku Central Region, ngati uli Ngoni uzikaphunzitsa ku Nchewu. Ndi zimene amachita MCP. Nkhanza zinachitika zimenezo. Ndi George Ntafu anayankhula kuti yayi ndi chifukwa chani mukufuna kumasala atumbuka, anamanga ndikuwasunga ku ndende. Leronso chikhalidwe chimenechi chilipo. Tikuona ndithu kusalana kumene kukuchitika, anthu akumpoto akusalidwa, anthu achigawo chakumwera akusalidwa, makampani akuchosedwa kumwera ndikumapitisidwa ku Lilongwe, akuti kumene koko ndiye kumtundu kwawo. This is very sad.